Thanai sal kisa romwi belai watwi bakha Tripura hasteo. Abo bai kwbangma nok nukhungrok bai kochok baikha. Juda khwlaiwi Agartala doli twiyo kosokha. Abo hai kheno Khowai 26 Asrambari bai khopjak East Behelabari amchaio lai thangnai 21 salmario hachwk Sukiani twi ban baiwi twi lomwi kwbangma nok huk kochok baikha. Kami chuktwi twi lomkha, abo bai kwbangma Tiprasa nok nukhung tabuk jwngjalo kwlaijak. Obo hai jwngjalo kwlaijak nukhungo thangwi chubaikha Tipra Mothani sengkrakrok. A chubathani manjakha East Behelabari YTF Tipra Mothani Block Chairman borom gwnang Narottam Debbarma, Tipra Mothani adongjwk bukhuk Anjana Debbarma khobwi kubun adongrok. Belai khe hambai media person rokno. Chwng tini chini 21 tarikho chini jara ban kotor baiwi chini kochokma chini soronarthi rokno chwng chini TWT ni oite chini budi bodol rok tini borokno borok oro soronarthi tongmani bisingtwi bongni bwkhao borok bo chini Tiprasa bosong hinwi borok oro nugwi tongmaya wngwi borok jani chuksak collection khailaiwi borokno borok mairum tei sorbin, thok, dal, piyaj, risum borokno kisa chubamung riphaikha. Tei chwng aboni yagulo chini bwrwi bodol haite nukha, bongni je chaitokmung bai chwng kaisa chini takhuk okra thanai saptao thwi thamani Radhakanto Debbarma borok o jaga bo thangwi borok kisa misa chubalaikha. Tei chwngbo chwngno borok ringkha chini oro phai manjak phaidi hinwi chini jara block committee, block ni member tei chini montri, chairman, chini phai jotono chwng oro borok bo chini bwrwini mothani borok bai chwng kisa misa chubachu. Tini hor kaham, sanja jorani kaham media rokno. Tini thanai chini o Purbo Behelabari ni Bongsramari side o je ban baiwi je nok huk je baiwi je soronarthi je tinai school o je tongnai rokno tini bwrwi mothani hoite chubachu khaiwi chajakma manwi rokno rina bagwi thang tongo borok. Abono no tini twidulmung twiwi Maharajni twidulmungno twiwi borok tini o jaga o soronarthi rokno koyekta manwi twiwi chamungno rijakha. Aswk twino ani oro kok. Chwng tini oro bwrwi bodol wngwi dol khlaiya hwnwi chwng kok baksa khe kok chaplaikha. Chwng tini borokno phaidi soronarthi borok to tongo ban bai nok huk kwrwi kha, bongni to kwrwi hinwi borok oro school o phaiya hwnwi borok aswk khe bikha. Hwnkha hwnkhe no chwng aswk lai pal khai kuthum lai khe akheno salai kha, chwngno 10 20 taka khai chanda khlai jani jai rima mani khe chwng chanda khlaio tini o tisao akheno chwng borokno tini kisa misa chana chamung nomung riphaikha, hwnkhe mairum kisa riphaikha, chini je mantwi chuktwi chwng riphaikha borokno aswkno.